Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Boleh kita maknai dengan terima kasih ya Allah segala nikmat yang kau curahkan kepada kami. Dan bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu sealam semesta. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wasallam tasliman. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhabbataka wa ma'rifatak. Di sini saya akan membacakan 10 fadilah azan berdasarkan riwayat. Yang pertama, pahala azan sangatlah besar. Begitu besarnya pahala azan hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan jika orang-orang mengetahui pahalanya, mereka pasti berbuat untuk azan meskipun dengan cara diundi. Seandainya orang-orang mengetahui pahala azan yang terkandung pada azan dan shaf pertama, kemudian mereka tidak mungkin mendapatkannya kecuali dengan cara mengadakan undian atasnya. Niscaya mereka akan melakukan undian. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang kedua, makhluk dan benda yang mendengar azan akan menjadi saksi bagi muazin. Seluruh makhluk yang mendengar azan seseorang muazin, mereka akan menjadi saksi baginya di hari kiamat kelak. Tidaklah azan didengar oleh jin, manusia, batu, dan pohon kecuali mereka akan bersaksi untuknya. Hadis riwayat Abu Ya'la. Tidaklah suara azan didengar oleh pohon, lumpur, batu, jin dan manusia kecuali mereka akan bersaksi untuknya. Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah. Yang ketiga, muazin akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya, keutamaan azan yang istimewa adalah para muazin yang akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala, benda-benda yang mendengar tanpa kita sadari memohon ampunan Allah untuk muazin. Muazin diampuni sejauh jangkauan azannya, Masya Allah. Seluruh benda yang basah maupun yang kering yang mendengar azannya memohon ampun untuknya. Hadis riwayat Ahmad. Yang keempat, orang yang azan mendapatkan pahala seperti orang yang sholat berjemaahnya jika seseorang muazin mengumandangkan di masjid atau musalla. Kemudian orang yang berduyun-duyun menunaikan sholat jamaah karena mendengar azan tersebut, maka muazin mendapatkan keutamaan pahala seperti pahala orang-orang yang sholat bersamanya tersebut. Muazin mendapatkan pahala seperti pahala orang yang sholat berjamaah. Hadis riwayat An-Nasa'i. Yang kelima, muazin menjadi orang yang dipercaya Allah. Imam adalah penjamin dan muazin adalah orang yang dipercayai. Ya Allah, luruskanlah para imam dan ampunilah muazin. Hadis riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Yang keenam, muazin didoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti hadis di atas, Rasulullah mendoakan muazin meminta ampunan Allah baginya, dan Rasulullah pastilah makbul. Dan bukan hanya di hadis itu beliau mendoakan muazin, di hadis lain beliau juga mendoakan dan meminta ampunan. Semoga Allah meluruskan para imam dan mengampunkan para muazin. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Yang ketujuh, azan membuat syaitan takut dan lari terkentut-kentut. Masya Allah. Apabila azan untuk salat dikumandangkan, setan melarikan diri terkentut-kentut sampai tidak mendengar azan. Hadis
riwayat Bukhari dan Muslim. 8. Leher muazin akan dipanjangkan di hari kiamat. Para muazin akan dimuliakan Allah di hari kiamat, di antaranya dengan dipanjangkan lehernya. Para muazin adalah orang yang berleher panjang pada hari kiamat. Hadis riwayat Muslim. Yang kesembilan, orang yang azan dibanggakan Allah di hadapan malaikatnya. Tuhanmu takjub kepada seseorang pengembala domba di puncak bukit gunung. Dia mengumandangkan azan untuk solat, lalu dia solat. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala, lihatlah hambaku, dia mengumandangkan azan dan beriqamah untuk solat dan dia takut kepadaku. Aku telah mengampuni hambaku dan memasukkannya ke dalam syurga. Hadis riwayat Abu Daud dan An-Nasa'i. Para muazin akan dimasukkan ke dalam syurga. Inilah puncak dari keutamaan azan. Orang yang azan akan dimasukkan Allah ke dalam syurganya, sebagaimana hadis di atas dan hadis di bawah ini. Dari Abu Hurairah, kami pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Bilal berdiri mengumandangkan azan. Ketika selesai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mengucapkan ini dengan yakin, niscaya dia masuk surga. Hadis riwayat An-Nasa'i. Semoga 10 keutamaan azan dan muazin ini menyemangatkan kita untuk bersemangat dan tidak malu jika memiliki kesempatan azan atau menjadi muazin. Itulah 10 keutamaan azan, ya. Pada hakikatnya azan itu, Masya Allah, kita digerakkan dengan kudrat iradahnya, dengan kuasa dan kehendaknya, maka seorang muazin itu bisa berkalam, menyebut sesuai dengan lafaz-lafaz azan. Sekian, terima kasih. Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.